So di nyɛ sango ka a yuli ka a suhu kpe acting puuni ka a pilli daliri din yɛn che ka sango ti nyɛ zuɣusuŋ ka di nyɛ nyuŋmuɣili ti nyini. N ku lan baŋ nira ŋan dunia ŋɔ ku lan baŋ ma ŋa ba ŋa ba ti yuli wum ma, amaa ka yom baŋ yɛla lahiya yɛlo ko wum. To, chɛ ka ti a zaŋ paɣiba ti binnamda zaa Duuma ŋun nam du ka galisi, ŋun ti mina zaa sa nyɛvili ka tom pahi ti alaafee di yiko pun ka ti a kana ti ʒin ʒii ŋɔ puuni yi ti zaŋ anfaani din beni ti yi samban ni nim ka yi di ʒii ŋɔ ka ti pii yuli boli Inside Tamale m mi yuli m-booni Abu Muaz zuŋɔ ti niŋ ka tari eh, ka mali tayiɣisi ayi duu ŋɔ ni eh, ya ŋɔ ni ni gbubi shɛm o eh, di zuɣu ka n gahi nuu boli ba yi bi kpɛna n ti kahigi li tima din chɛ ka bɛ pii yuli boli ba tayiɣisi ayi a ku kpe tiktok facebook mini luɣili kam niriba ku tahirimi din wuhiya ka shɛba yɛn kpa bɛ bini ka yi ni zaŋ li yina nti bɔri liɣiri mali ama ka viɛnyɛliŋga m-bala maa to ti niŋla katari ti malila senior man Abomham nti tabili o PRO Afresh ti duu ŋɔ puuni yi marahabi. Ti duhila loori kpɛna. Bala a loori maa ka yi zu maa ka yɛn ni du so yi se duhili kana kpɛ ŋɔ. A'a ka bo zuɣu ka ti dali maa ma duhu Eh? ma duhu zuɣu ka ti dali maa. Ma mi ni duhu zuɣu ka yi dali maa ma to bin gbubi shɛŋa maa n na dihi tabi yi Yi naan na zaŋ loori maa na paaki li zali pɔi. Ka di nyɛla bo zuɣu? Ah! Niriba gbubi mi ni yi zuya liɣiri maa da loori maa. Laa ka bi gbuba o. Ka ku gbubi ni ti dali ti loori. Ok, Sina, n puya ka paɣi. Ok. So n tooi be sambani ni ka o ku wumdi a bɔhim a bɔri maa, ŋuni n-nyɛ a bɔhim maa? Tuuli a bɔri maa n-ku nyɛ ninvuɣ so ŋun actiri Dagbani sinii ka di mali yaa pam. And n ku tooi pili o fiila viɛnyɛliŋga until shee m-puhi ninvuɣ shɛba kaman ban support ba industry maa puuni. A bɔri maa nation fans zaa. N ku tooi n ku tooi like m bi mi ni yɛn puhi o shɛm ka o ba ni nya ma. Tiŋ kam bi beni mi a bɔri maa nation maa. So bɛ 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 pina n-yiɣisi Tamale zali ŋɔ mm. ka sokam na ka o ni dooni luɣ shɛli domi eh, ti nyɛ naɣ piɛla ŋa mm. o ku piɛlimi paratɛtɛ hali ku piɛlimi gabi o ni tin kana di puuni eh, ah madda ka mm. a bɔri maa nation maa nation maa eh, bɛ pin jabinli ka bɛ ka bɛ zaŋ ta wow wow so dini nyɛ naɣ piɛla ŋa kɔb sabinli bi gabi o ni Allahu akbar ku piɛlimi paratɛtɛtɛtɛtɛ okay okay so ti ku mali puro suŋ tiri kama ŋun kam zaa nyɛ ti fan mm. ka daa nyɛ ninvuɣu so kam zaa ŋun support ti okay. for Northern Movie Awards okay. 2023 to 2024 mm. yeah, ti puhi mali puro suŋ tiri fans maa zaa na okay. Yuun din ka a kpe acting puuni ka boli daa kpe a hankali puuni ka a ti yuli kadama a gba ni tooi actira hali ti be di puuni ti ni ʒiya ŋɔ. Like ti ni kpɛri ni saha maa yuya and because like ni ku zo ʒiri like di ku ni pa 12 years to 13 years. Wow. Understand? So ti gba niŋ daba ayi industry maa puuni. So since Tin ku biɛri ni hmm. ka Naawuni nyaɣasi ti ŋari o hmm. hali ni zuŋɔ ti na bi dɔri a bɛ gɛti hmm. so di zaa di maŋmaŋ nyɛla paɣari suŋ chɛli zaŋ tiri ka bi zaŋ paɣari Naawuni so din ku nyɛ shɛm bala so eh, ŋun ka a daa yuli ka a suhu taani a kpɛm acting maa puuni ŋun ka n daa yuli ka n suhu tima ni kpɛm na kpɛm acting maa ni so kam ni yɛn niŋ binshɛɣu a yɛn mali a mento zaɣili ŋɔ biɛhigu n yɛlli pam yɛltɔɣa nim puuni mhm. interview puuni yes ka maa maybe ma ne start mhm. eh, sango n nyɛ ninvuɣu so ŋun motivate ma ka ban kpɛna ni o di movie industry mhm. I mean I get it because like o films ka n daa tooi lihira so ti ku n kpuɣi like ŋun kam ku nya ka n suhu tima ni n kpɛna n kpɛna Dagbani sinii and mi ni kpɛna Naawuni bi chɛ ka n disappoint n bi guui kpɛrina ka guui so n ku bɛ di puuni hali ni zuŋɔ. Ok so di nyɛ sango ka a yuli ka a suhu kpe acting puuni ka a pilli daliri din yɛn chɛ ka sango ti nyɛ zuɣusuŋ ka di nyɛ nyuŋmuɣili ti nyini. Sango bi nyɛ zuɣusuŋ ka di nyɛ nyuŋmuɣili ti ma. Why? Bozuɣu? N nyɛ video shɛli social media. Ka bi declare Sango overall actor of the year ka a tabi wurim binyɛra ka i tahiri yira daliri din yɛn su la domin ŋun ka a yuli ka kpɛ industry maa puuni ka bi ti boli o overall actor of the year ka a nyɛli ka di nyɛ problem ta Ya polo ka a daa nyɛli social media ŋun page zuɣu Hassan Dabili Ka a shiri ku nya ka n gba tabi wurim binshɛɣu zaa. Man nyɛ o yɛli ni nyini n-dari wurim regulator nim mini Ka bɛ yɛliya, bɛ yɛliya bee a nya. N shiri nyɛ yin tahiri yira. Man maŋmaŋ n-nyɛ yin tahiri yira. Ka niriba tahiri bee ka ti tahiri yira? Ka niriba tahiri Man yaami ka a tahiri yira. Yinima. A nyina fresh. A nya ma video maa. Ina fresh. N nya video maa ka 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 tahiri ka ku tahiri. Hali ni yɛri binyɛra tawo mo nyin tawo bini. Mani. Eh. Don ŋuna a bi yɛli. Okay, you see, short. Awards maa nyɛla bini. Pina maa dibaa lan bɛ di zuɣu. Awards maa. Pina. Kama categories maa bɛ. No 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 no. Kama each overall maa each no no each category. Each category. Category. Pina dibaa lan bɛ di zuɣu. Ma zaɣ gangan. For each winner. Ma zaɣ gangan. Zaɣ gangan. Dini nyɛ din sani. Dini nyɛ din sani. Ah ma shɛba bɛni moto nim ka bɛ moto ka bɛ ta a di. So mi bɛni. So bɔ ka a yɛn di ŋɔ. Bɔ ka a yɛn di ŋɔ. Ŋun sani. Din lee niŋ important. Din lee niŋ important na di. Ma wumma din niŋ important maa nyɛ bin zaŋ binshaɣu zaŋ zali. Din sani ka bi zaŋ zali. Loori ka bi zaŋ zali. Loori ka bi zaŋ zali. So plug ka din. Eh? Ma plug bɛni. So din sani ka bi diri ŋɔ. Ka bi diri ŋɔ. Ma ma plug. Plug ka bi ti saŋ. Din sani n ʒiri awards. Din sani n ʒiri awards. Ah plug mo n ʒiri awards ma. Ka din pa di zuɣu. Eh? Winner maa ŋun ŋun nyɛ winner n nyɛ Sango ka yi. N kanna a di plug maa bɔɣu bɛ n taai bahi. Loori ka bi tira. Simple. Eh ka Sango di plug ka a bɔri maa di loori. N di loori din ya ka di loori ya ya di loori. N ŋɔya di nyamiya plug n nyɛli ni loori so ka bi yɛla yaa like na choose maa n bɔri shɛli. Din nyɛ nyɛ din ka a yɛn choose. Na choose maa bɔri shɛli. Plug n nyɛ loori. Nyɛ din sa ka a yɛn choose. N kanna n kanna n kanna bi bi yɛn ni nyɛ plug n nyɛ loori. To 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 bɔhi nyini ti ti ni bɔhi mi question. Plug bi zaŋ plug ni loori zali din ka a yɛn pii nyini. Ma plug maa ka yɛn pii. Yɛli yɛlimi Naawuni zuɣu ni plug. Naawuni zuɣu ka yɛli. Wumma wumma. A so bia puuni. Wumma fresh. Plug ni loori din sa ka a yɛn pii. Wumma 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 plug maa yaa. Loori maa ŋuna a ni tooi duhi wurim li. Paɣasoro kan kana paɣasoro a ni tooi duhi wurim loori maa ka di tam toli zuɣu. So a sɛn yɛla a bihi ni. Sa plug din bi wurinda. A ka wula ka di yɛn wurim. Plug maa a yɛn design n zaŋ tam. To chief plug maa daa wurim la stage zuɣu. Piaro. Daa bi doli paaya. Piaro paɣasoro chaya. Bole da. Abu Muazu. And you see, like in life, a yisina from a yisina a nyɛ bi yisina di tum na doli kama ninvuɣu so ŋun hankali zooi. Okay. Eh? Okay. Ŋun kama ŋun ninni. Ŋun ninni, yes. Ŋun mi everything kama ka mi kama bini ŋɔ di tum ni di niŋ ŋɔ. A y'a gaba man chaŋ ti bɛ shɛli polo. Sali maa zuku time a ni ku zaŋ logo. How many times ka plugs nim wurim ka bi doli paaya? Nyama a ye northern movie industry di ku puŋ buyi ani saani yo a ku le di ku pirila tamali a labi ŋɔ polo maa ni nɛhiri bɛ ba a labi ŋɔ maa dibila ni no n kana n kana an bɛ shɛm an bɛ shɛm an bɛ shɛm a bɛ yi sali maa ni kɔ n pun a bɛ n zuŋ you see you see like like so di nyɛ zuŋ a bɛ like ni ŋun ni pii plaque maa ʒiri ka o ŋmari maa gba no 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 ni o o a bɛ bɛ ni di nyɛ ŋuna n pɔ na o sali maa gba sa yɛli la yuŋ la Hassan Dabili program no gba ni pii plaque maa no gba pii plaque sa yɛli mi pasoro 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 ka ti di loori ka a biliidira maa nyɛ eh n kana n kana din chɛ ka i tahiri ŋɔ maa yaa sometimes i bi miya tuma maa a ni saɣa la bo a mi tuma maa ni chɛ shɛm eh din chɛmi ka a mi binshaɣu a ni bɔri di puuni a baŋ la bo ka loori maa n di nyɛli pam eh a yi ti plug maa ka to to gbubi a loori overall act of the year n bɔŋɔ a mi din ni tooi niŋ binshaɣu din tooi chɛ ka companies eh, ka bi pick o for bi ambassadors ka o ni tooi niŋdi bi deals n mooni advertising Maka first time o ka tɛmɛ overall you understand so through the year through the na before ka can ka bɔ a question la ai man tuni n bɔhiri ya bɔhisi ka ya zaŋ bɔhaya taba a bɔhiri ti ka ti bɔhi a yɛli mi ya di chɛ ka ti tu niriba to in the first place ŋun daa winning over overall actor of the year actor of the year ka bi to loori la company maa northern movie awards organizers a bɔɣa bi niŋ to. Bana ma ban bɛ le niŋ binshɛɣu. Bo ka bɛ niŋ to. Ban bɛ le niŋ binshɛɣu. So gbandi ni ka di sabi wuhi ni kama a yi chaŋ ti lihi kama ka a ku chaŋ ti lihi 2022 overall best actor of the year. Google like just Google, Google ku chaŋ ti it. type. Ka ti yɛn nya din. Oh, oh. Shɛba yi chaŋ ni ŋun nyɛ nyɛ N kana n kana n kana. Chaŋ chaŋ N kana. Google le pun. Nyama ka chaŋ ti Google Ka ti kama yɛn nya din 2023. Ɛhɛn. Ŋun ŋun daa di n pahi soro. Overall best actor. First- Chɔɔ kana chɔɔ kana ti ni niŋ a binyahari taakpe. Ɛhɛn. Ka ti yɛn nya din. Ɛ po ko Google ma n kana n kana. Eh, yɛlima. Din start din start rack n daa di overall actor of the Ka year. overall ko daa di best actor ko Best daa actor di. so ŋun daa di. Overall maa piligila. Exactly. So Bangla o nim daa year ku di maa. best actor maa. To you see. Malo Aye, maa ne pili most Pansoro- popular character, Pansoro- Mr. Ebun start Pansoro- lo. Pansoro Pansoro nyama din chaŋ ye bɔhimma tuma maa din yɛn chɛ ka yi mili. An yɛ la best actor of the year maa ni overall actor of the year maa is equally the same. Kama pa the it's same, just the a pa the name same. different. Pansoro To na ka ti Pansoro ndeegi a Pansoro nini. Pansoro ye a ma ma yɛn educate am. A yɛ bi ndeegi. Eh? An yɛ rack n daa dili year shɛli best actor maa ŋuni n daa lan nyɛ overall actor of the year. So the following year maa yaa ka bi introduce overall actor of the year. A suugiri Eh? la ka zaŋ kpɛ. Wuma So ya wuma abu ma so yɛlima rack ni daa di overall the bumbo best actor of best actor of the year ma bo ka daa niŋ tom. the year. O nyɛ o nyɛ bin Bo shɛli. ko nya. O mini company shɛli. Tɛ minnu bɛ yen o. Ban. Eh of course. Imran ni bɛ yen o ma wuma. Iti di aso ko wuma wuma. Dili So ya baga Imran bɛ yen o ka di niŋ to. Wuma abɔ ni rack mi yili ka yaa n'o mi yili. Abɔ ni Yɔŋɔ tɛ mi la ban bɛ year ma. eh ma shɛli bɛ yen sɔɣisi mi ni Actors maa nyɛ zaa ŋuni sokam so nyɛma zimbo nim zaa Ahmada nim zaa Saida nim zaa sokam ka to ku mi ŋun bɔ yen bɛ yeli ti mi ni o ma yeli ŋun bɔ ka ti mi ni o ka yeli sokam ti ni mi la sokam zaa yɛltɔɣa so din san ka yɛli Ibi ba ti mi to. No ya ti mi la sokam ama a yi niŋ binshɛɣu ni Wuma. bɛ sɔɣa kama mi sayibu ni mɛri yino. Okay. Okay. Ma ti mi ni mi sayibu mɛri yino. N kan na sina. Let's be serious. Lala award skin ma. Din daa niŋ shɛm ti naa maa are you happy like a suhu paligiya ni din niŋ shɛm ti naa ka hey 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 daa niŋ maa. Ya n suhu paligiya. Chɛli ka o di fiila n ni kana sa. Nawa. Ya n suhu Din paligiya. daa niŋ ka di ti ŋmanila the following year di ku tooi lahi niŋ maa. No di di following year wala ka di ku tooi din tooi niŋ bɛ bo zuɣu ka di ku tooi niŋ. Ka so bani n daa saɣim fan nim binyɛra mini. Tini na ʒin saɣim fan binshɛɣu yi tini na ʒin saɣim binshɛɣu from bini maa puuni. So sama kusi ni niriba n daa niŋ li maa. Tini bi mi wada sama kusi ni niriba n daa niŋ bɛ ka bini tini bi mi. Because lala niŋsim maa yaa di daa wuhi ni suli n je. A In baŋ ka which way? binyɛra destroy maa. I mi category maa. I category maa ka bi boli winner ti. Ka lala bini maa. Na winner ka- nyɛ ka- ŋun Ma sango. No bina bi boli winner. Bina bi boli winner. Ma sango n daa nyɛ Eh winner. ka sango bi di bo zuɣu boli wuhi ni sango di. Ka ŋun ka bi zaŋ plaque maa ti. Ka ŋun gbubi loori. Ah loori maa yaa maa chaŋ ti daa loori to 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 chaɣa ti pa kana di puuni. Ya ka yi nyɛ liɣiri dayi loori maa. Ya ka ti yɛli ti bi da loori. Ti yɛla mi ya wumi ti yɛla yɛltɔɣa ti ni dila loori. Bina yɛli ti mi ya from bin yɛli bɛ ni overall best actor of the year. Eh o yi di o yɛn di la plaque ni loori. Sa tuu binyahari n chani maa. Understand yo. So ti mi niriba pam bɛ di puuni maa. Ti niriba ata. So ka sokam decide. Man bɔrila plaque. Okay. Ka so gba yɛ man gba bɔrila loori. Ka so gba yɛ man gba bɔrila plaque bee loori. Din daa chaŋ shɛm bala. So nyin daa yɛn a bɔra loori ŋɔ. Yes, n daa n daa yɛli n fans maa yɛn bɔrila loori. Okay. So a fans mo maa loori maa shɛ polo ka yi dali bee award skin maa ma maa ni present loori shɛli maa bɛ No, ka award skin maa ma ma present li titi. Eh so yin Tini fans. Tini fans n zaŋ loori maa kana bini maa puuni n ti zaŋ li titi. Okay so n kana n kana n kana n kana. Wula n daa nyɛ yi mini award skin maa gbaabu. Bɛ daa yɛliyam ni sokam chɛ ka o fans laɣisi liɣiri maa sɔŋ da loori ti o ka zaŋ li kana bini maa n ti zaŋ ti o bee bɛ daa yɛliyam ni bɛ ni zaŋ loori shɛli zaŋ zali maa dini n tu ni yi fans maa vote ti ya ka yi dili. N-ŋɔya. The thing To is. chɛ ka a piɛri o labisi. The thing is yeah. Awards maa daa yɛli mi. Before ka a di overall best actor of the year. Sha vote pa 95,000 Ghana cedis. 950 950 million. It's a 50 million kind of 1 billion. billion. Ka yi tɔɣi bɛ. Understand? Before kana to leave overall best actor of the year. Fine. Ka ti zaa yin kpa. Okay. Sokam daa yimi kpa. Tin yin kpa. Ti fans maa bɛ daa kpaŋ bɛ maŋ pam. Bɛ daa votiya. Okay. Bɛ mi votibu maa puuni bɛ gba daa lan yɛri timi yɛltɔɣa shɛŋa. Din daa nyɛ kaman bɛ daa tiri timi warning nima. Last year a mi ni bɛ daa vote mi Up to 890 million 89,000. 89,000. Ka ti lɔɔsi. So last year maa wulan quota maa lan daa nyɛli. Last year daa nyɛla 75,000. Daa nyɛla 50,000. Ka bi vote yaɣali ka bi increase li. To 70. 75. Ka yin ti vote Ka hali bi zaa vote o mini Gonda zaa vote 89,000. ti yaɣali a quota maa. So tin daa zaŋla 89,000. Wow. 700. I understand ya o. Ka lɔɔsi. So tin lan labi yini. Ala ala ka Gonda daa nya. 96,000. Bo. Yeah. So tin lu ti like ka ti lɔɔsi. Yiya ŋɔ ka ti yina. Okay. N lan zɔri ginda. Fans maa shɛba daa vooti ti mi. Ka yɛli ti yaa. Shɛba daa beni bɛ daa ku zaŋ laɣiri ti a bɔri maa ka yɛli a nyin kaman tiri ŋɔ ka a wɔɔsi nim maa. A yi jɛriga ka zaŋ chaŋ ti tiba. Ti vooti. Ka kpalim laa sani. Bɛ mi pun mi a masa ŋun jɛri o. A doo maa bɛ pun mi o la laa. So a yi bi shɛba ni daa diri ti fiila shɛm ka bi shɛba mi yɛli ti yaa i kpahim ti baŋ ni ti ni di n vooti mi ya. Okay. E mi kpahim ti baŋ ni ti ku di zɔmiya Naawuni ti bi bɔri ni ti Yin di chɛ ka ti liɣiri. Yin di chɛ ka ti liɣiri maa bahi yoli. Di bahi yoli ti mini ya. Di fans ŋɔ ban daa pa tiri ya warning. Warning. Okay. I understand ya bo. Ti ni taka zaa nyam ni a bɔri maa duhi loori. Yes. Ti ni ni bɔri shɛli n-bala. I understand ya bo. Okay. So ni ti kpahim ka ti yi ku di. Tin di waste bi laɣiri ti zom Naawuni. Bi mila tin daa pun waste bi laɣiri la. So an yɛ N kan na maa maa maŋa na na yɛra n chani maa. Maa maa maŋa cha n naaga ka na n chana. Yɛlima. N kan na. So tin niŋ ti rounds zaaya. The regime ni she a vote paai minimum of 95,000. 95,000. 950 million. To fine tin niŋ ti rounds maa zaa. Hali ti liɣiri maa bi paai 90,000. So di nyɛ nyina an pushi niŋ ka bi di. Because a bi paai. Because fans maa ni vote shɛli maa di bi paai hali 90,000 bali 95. It means that Tin gbubi laɣa shɛli maa hali ti pushi li niŋ. Ti bi meet target maa din tooni ka ti bi di gba. And di tam ni ti malila competitors. Okay. Because hali ti pushi ni ka so pushi more than us. So di wuhi ni kaman di i fans maa bi ka liɣiri n-bala. Ba nima. I fans a bɔ Ton kan na ti ka liɣiri bi mi da loori titi. Ama ti ka bi mi da loori titi. Tom naama chaɣa naaga. To pumpɔŋɔ yaa tin vooti. Ka vootib time maa ti paara. Ti daa yɛn vooti mi gba. Tin daa ku chɛ biɛfi ni ti vooti. Ka lahabali kana ti to ti yaa. Ni ti competitors maa ni bi gba ku malila shili n ku ni ti ŋme ka bi ŋme. Understand ya? Ka ti niŋ steady. Ti ti nyɛ time bi ti ti. I kɔki mi i bi ŋmɛra. Ti ti nyɛ time bi ti ti. Ka ti competitor maa ŋme 9,000 ka di gbaai kpari. Di saha ti zani 1,008. Ka shɛba ʒiya ni 1,006. 1,008 ka di daa paai ka di kpari. Ma ti gba daa vootiri la biɛfi biɛfi. Okay. So ka time maa bi ti ti. Time maa ni bi ti ti ka fans maa pa calliri na awa ka ti yɛli ba ya fine. Time maa bi ti ti. So i laɣiri la yaa. Tin zaŋ da loori. Ti bi yɛli ba la. Okay. Ti yɛli ba tin labisi i liɣiri na ti tin ya dama ti bi di. Time maa bi ti ti. Ban yɛli ti yaa. Ni bi yɛn bola liɣiri na ti pahi ka ti da loori maa. Ni ban yɛn daa loori maa na ti ti ti. So ka pii tiŋ kam ninvuɣu Ka yino. pii tiŋ kam ninvuɣu yino representative ka bi laɣim na. Ba ni daa laɣim na ka ti lisi bi liɣiri Accra tiba. ninvuɣu yino daa beni mi. Understand ya? Ninvuɣu yino beni. Wala wala ka Ba ni ninvuɣu baŋ yino bi niŋ shɛm hali Sinduani ti bo takwani. liɣiri pahi di zuɣu. Ka bi daa loori maa kpɛ ti na. Ti ni ku ʒiya naa tuɣili ka bi ti daa loori na ti ti ti. So yin maŋ gba daa mi loori ŋɔ dabi yɛla. I ku ʒimi ka bi ti da Ka fans maa daai. So ya ila fans okay fine min fans maa ka problem min ya mali problem. In which way? Because bi ka liɣiri. Dabiɛm daa mali ya ni kaman di ila liɣiri maa yi zaŋ li niŋ. Sango fans ni tooi n vote nyaŋ ya. Ni fine. Fine. An tooi yɛli la. So ŋɔ wuhiya ni kaman di fans maa bi bi yaɣira ka tom ka liɣiri. Temi lum niŋ ya. Thank you. Temi lum niŋ ya. An ku yɛli tɔɣa shɛli ŋɔ di ku make it clear. N zaŋ ti ni kama Muazu yɛlimi ni kama organizers maa zaa bias. Bias. Bi zu empty. Ah wula bias. No no A ba wula ni zu tuma nim nyɛ Eh paso paso. Wumba chɛ ka yɛli ha a yɛtɔɣa yɛri bi make ba lala. Diri naan tu ni bi doli ka liɣiri ka bɛ yɛn dola ka votes maa. Because hey ni nyɛ nyini ka yɛn jaaji overall. Overall best actor of the year. You see so ha yɛtɔɣa. I bɔri ma ni yɛn jaaji. Between the niriba ata maa zaa ban daa zaŋ maa ŋun ka yɛn. N kana sina bi yɛn vote bi yɛn pii overall actor of the year n di union man ka n di tuni bɛ di puuni. Eh to a Ne bi dili ne bi dili kan director dili. Nyɛ dili. bɔ zaa i pa bin shɛɣu. A ma na ka ti mi ka di puuni so din niŋ ka daa laɣisi tab be di puuni maa ma naan tooi yuli kaman yaa n naan tooi zaŋ ti a bɔri maa ka di nyɛ n fiilim kama o gba di wahala n bi zaŋ baɣisi n yuuni yaa n yulila ti ni daa pahi tibu shɛm last last year maa because i yuli daa kpimi tini daa i yuli daa kpimi tini daa lan niŋ ka niriba lan wum i damli n kanna maa maŋ ka n yi ti vooi kom ka labina so a ku tooi vooi kom yɛtɔɣa tin kpuɣi ti yɛla hali yuuni n vooi kom dini a bɛ luɣuli kam ka yuuna I mean abɔ maa n ti tabili a fresh n bɛ duu ŋɔ puuni maa chɛ ka ti vooi kom ka labina. Ok, ti vooi kom maa ka labina ka yaa kuli kpaŋa jaande ka dama chama ti subscribe ti ti YouTube channel maa eh, ka follow ti on Facebook ka chaŋ TikTok ti beni di zaaha guide kom nyɛli eh, eh, sina n ŋɔya a nya awards maa let's be serious in daa niŋ binshaɣu maa a bi yuli ka di nyɛla a kula awards kin maa because niriba zuɣusila noli kadama i daa ku shɛla da i daa nyɛ yi fans maa n gili ni n pirinti binyɛra n gili ka bi tɔhi liɣiri maa tin ya ka i zaŋ sɔŋ i daa kaunsi nim ni ka guli ka bini maa naai ka i da loori maa. So fine abun ba zan bɔhimi ya kamani last year la 2023 maa eh binshɛɣu din daa niŋ ma maa if di nyɛ nyini how do you feel? I feel bad amaa ka in some way. So yaa ŋun mi piɛro ni pun yɛli yɛltɔɣa shɛli maa fans maa n daa pun support ti last 3 years la Okay. so ti ni lahi chani maa ka fans maa noo suhu yiɣisi hali last year maa sora ku zaŋla 10,000 n ku yogi o wardrobe ka zaŋ 10,000 zaŋ ti 100 million domi o miya ti kpaŋ maa Ni nyɛ shɛli. Ka ni ti zaŋ ya chaŋ ti vote. Okay. I understand it. So yeah, it means that like I was one but make it la actors ma bin shaka ni kama ya like an to pa ku jia. Ʒiya. Ka Ka bi bi niŋ niŋdi binshaɣu. binshaɣu. Hali Mr. OBL. Sa dila fila shɛ ba ka vi gbaama. Eh, o mini Hassan W program. Ay eh N tahi din ni ka a yi ni n director gba sa make kama o gba empty la o gba ʒi binshaɣu. Yizi bi niriba ayi maa ŋun sa to present o fiila viɛnyɛliŋga sama kusi. Sama kusi sa di mature fiila. Ma sama kusi gba maa yi polo maa ka o be so a ni tooi Ni kɔni ʒiya yɛ na. shɛli a ni yɛli lala so o bɛ gba lahi bela ti polo. Okay, so wula ka N ŋɔya Hassan sa yɛli ba ma kama ya like kama criteria da san ka ma piiri overall best actor of the year. Yeah, tombo. So Mr. Obiano sa piligi o fiila maa o sa piligili mi ka di ŋmani kama maybe a like overall best actor of the year like an to ku zaŋ single movie shɛli actor maa ni zaŋ ka ti represent maa an to zaŋ li lihi ka pii overall best actor of the year single movie shɛli La la wa la an ku submit la movie shɛli maa like tin ku an tin ku zaŋ movie shɛli ka ti faali maa ni bi juries maa to ku lihili ka zaŋ li pii ka zaŋ li overall pii ka actor of the year. overall best actor of the year. Ka Obi agree with la. Yes, ko o endorse le. I mean understand ya. Like kai na hal actor na to actor na to niŋ single kama kama one of two dimi sango ye to amin say you know be eh eh bino chinchin ma puuni ma like 3 to 2 scenes ma. Like o niŋ bi deny le like an to zaŋ two scenes last sabi. Faale for. Faale for overall best actor of the year. Okay. So kama visa gbama yung ma. So obi ye di la. Okay, maybe So yeah, like maybe o yɛrila tam ni film ma zalisi maybe din related to awards shɛm ka o yɛrili n tamdi maa. So n kanna Understand n kanna la ye nyɛ lala. Yes, maybe criteria maa puuni one ka o sa o ŋun sa yɛli n zaŋ timo. Okay, so yeah, like mami and the movie awards behind me. So kaman football. Like criteria din san ka ma pire kama ya. Ballon d'Or player of the year, world best player. Okay. Okay. So match gampi Ballon d'Or player. It's not possible that way. It's not possible. Why? So but I understand but I understand with the word overall best actor of the year. Exactly. Of My the question year. ka bo ho. Anya ya, honestly speaking, like if in yan yelling gba zaŋ hankali zaŋ kpa lala bini ŋɔ maa polo, I stand with you guys. Ka di nyɛla yaa, overall actor of the year maa, it means so many ways. Tin nyari ka shɛba niŋdi bi awards luɣ shɛli polo. Di tumi ni bi yuli. Under year review maa. Under year review maa. Ata kam ni ni kpaŋ o maŋ shɛm a nyɛ o. O ni kpɛ movie shɛŋa puuni. Yes. Ni like ŋun maŋ maa o company like yes. Bi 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 company bin. Anya eh din chɛ ka n yuuni ni kama nyini di tuna a nyɛli nyɛla din ka tira tira chɛ ka a yuli labi yina last year maa so tin daa chɛ ka a yuli labi yina maa last year maa ni tin daa ŋmaa movie shɛli maa for example yi daa ŋmaa Sohila a yi di puuni ka ti zaŋ o ŋmaai Yasmin. Di tam di tam chaŋ nyama. Di zaa paɣasoro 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 ka ti zaŋ o ŋmaai Yasmin. Di tam yuuni na ʒin giligi ka a bɔri maa ŋun yuli ka system maa ni Yasmin n labi duɣi nim yuli. Wuma no tini. Yasmin labi duɣi sali maa ŋun yuli. Di contract tiri binyɛra. Every year di ku tooi niŋ ka a bɔri maa ŋun yuli ka ka industry maa ni. So so n kana n kana. Nyama. Ma ti ni niŋla sɔhila ka di mali yaa niŋ gaŋ duni maa before ti ka ti naan gbaai Yasmin. Bin kuma su zuɣu n puuni na di tu ni bi ku laɣim sali maa. O yɛn nyɛla vote. Kama ka bi ku laɣim mu. O yɛn nyɛla vote. Hai nyama wuma wuma ti mini ya yɛn kpɛ binshɛɣu puuni yi bɛ nyɛ binshɛɣu. So ko ka ti ni biɛri ni kinkani. Wuma so wa ka ti ni biɛri ni kinkani. Pansoro anya ya. Bozo ki ka awards ma. Abɔ ni bozo ka. So yi jɛ bozo. Tini ti pa part of the organizers. Ma baasi bɛ organizers ma ka bɛ awards ma. Nkana chaɣ n yɛ din chaɣ ti ka din ni. So ti ti bɔri ni ti bɛ award maa puuni. Ti yɛn step down as organizer. You will not be part Pansoro. Basit is an organizer but he's part of the nominees. Ma din chɛ ka o dirili saha kam maa. Pansoro Pansoro. Ti bɔri mi na bɔri maa step down ki naan dura to ti step down. Basi gba o lan ʒi bini maa kama I don't know why ka bi zaŋ li tiri o bihi maa yina bɔhim binyɛra maa ka bi still. So bɔzo ka daa mali problem allegation ni daa diya first edition. Allegation. A mi la actor gari allegation. Ŋuni ka o to acting actable. Thank you. So sani ŋun to actor a bɔri maa actable. Wuma Pansoro one one ya one one allegation allegation n garo yuli. Ka o mi gara baŋsim. Pansoro ka garo baŋsim. Allegation gara acting acting baŋsim. Ka garo. Ara vote gara allegation ka allegation diya. Kana ton vote garo still ka o di ma. Ko diya ko zan diya. To chɛ ka n yaa waan tin shɛli daa. Talent ko daa zaŋ diya. Bo talent bo talent wuma. Ma ti ma bra zaŋ la vote di ti kaami. To zuŋɔ ka n yɛla zuŋɔ ka n yɛla mani n daa mani n daa understand mani n daa understand ka allegation di ma maa because they talk to me ka yɛli ma yaa eh ka yɛli ma yaa ni n take mi li cool because ni niŋ yaa eh ni niŋ ni di yɛn ŋmanila n director pahila organizers maa puuni so therefore bi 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 ku chɛmi ka n dili zaŋ faali maa Nadia ka n daa zaŋ faali ŋɔ daa director Sama n daa director a mi ni sali maa film na ʒin di award tin ku pili award maa a mi ni o film na ʒin di award ka taali daa bi di Ayi yuuni ŋɔ Andara tu bɛ ni o bi di. Ŋuni? Mo o stars n bala. Ayi o stars. Sama ŋun star na ʒi. Are you talking about? Dabisi biɛɣu Rahana mi O di. stars o Which stars dabisi o biɛɣu. stars o stars. Eh, Sama o ni star na yi ʒi. Sama ni yi shɛba na. Bɛ na Ŋuni ʒi ŋuni na mi di Bɛ award niriba maa alan from faali bɛ niriba ŋuni? alan faali award. Ka taali mini faali ka a faali ka bi diya ka ka di ka taali Andara tu ka bi Do di you o. know the reason why? Amina Andara Ŋuni diya la. ŋuni zaa No lo. Amina Andara diya last year ma. Ŋuni? Anda. Ŋuni daa zani pahi o zuɣu. Man ko n daa Ora dia. Automatic ka Omi ʒi omi na sewuya. dia. Kai. Wuma wuma. Ora ku zani ka Banda be the pool ma banda Ora zan the ka pool ma they competitor. feel like ya. Bukuto withstand bi ma. Ŋuni? Anda ma. Ah, chima la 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 category ma. Kodi. Category So so nyɛli. nkana nkana tinda ŋmaari Yasmi and then ka controversy still rise di puuni. Zuŋɔ ka n bɔri ni make it clear because yini n ʒi duu ŋɔ puuni maa ka n gba zaa ha bɛni. Niriba pam daa yɛn ni ti san ka di yina amaa yi yɛri Naawuni zuɣu yini n daa cause li. In which way? Because Sina daa bi comply with us. Tini mi Okay. film maa a bɛni bi film maa puuni nyɛ tini n consider ka zaŋ a niŋ. Okay. Understand like Okay. we could have changed a character. Okay. Ko ko actually but we feel like di tu ni ti zaŋ a niŋ di puuni. Okay. A baŋ lala bo. Okay. Ka ti zaŋ a niŋ film maa puuni ka a ti misbehave at the end of the day. Anya. Ki i i yɛri niriba maa ka di ŋmanila ti san ka di daa yina. Ba nyina fresh mo a mi ni senior n daa kɔɔsi. Don kanna. If ma mi ni director n nyɛma ka man yɛla a boss yo ka ma a ʒi juma film shɛli ti na bɛ ŋmaa na daa yuri tumo ka a ti bɔhim bin paya bɛ ti bɔla director n kanna i chaŋ on set a mi ni director ŋuni n driver loori ŋɔ ma ŋuni n gbubi sitiya so a yi gbubi sitiya ka passenger nim yɔra firi ka a tɛni Naa gba yo vuri a yɛn ŋmala loori maa luhi. Ma o no N kanna. ma mate bɛni a so yɛ mate maa. N kanna mate maa yaa mate nim maa bi zuɣu ka nyin duhiri loori maa a di yi bi fiili la loori duhibu a ku yi chaŋ set maa a ku tooi a ku tooi niŋ binshaɣu a need ra passenger nim maa a nyɛ director bi yi ti bola director a yi kana set you are going to deal a kaman a yɛn dealing with a lot of people there are so many behaviors that shall compile with sokam ti ni daa ŋmaari Asia film ti daa ku ŋmaari ti paai stage shɛli yaa ka Rahana bi performira jilima films ka ti ŋɔ ŋɔ ka o bi performira ka n ti buhi o what's wrong with you ka o yɛli ma yaa ni gom ŋuli ka n yɛ o chaŋ ti gbihi ka ti close set maa ka ʒiya guli ka o chaŋ ti gbihi n ti niŋ okay laɣiri ka ti yuusiri maa o. Jilima film. Ka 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 kanna ma ʒiya film daa nyɛli. Ina nira ina niŋ he he ina niŋ he he so film. Anya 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 ka next production ina he anya ka next production ma a ʒiya hayi. A no ka ta hayi ma. No ka ta direct o movie. Tiri tiri lab yi yi mini a ʒiya tiri tiri lab vampires ha. Ti lɔri gari ina nira niŋdi shɛli maa ka a ʒiya maago maa ka bia maa chaŋ ti gbihi fine ka labina eh shɛli daa actor actor shɛli so character yi kana on set n ti niŋ binshaɣu it's left unto you the director ya na baŋ a yɛn approach o shɛm a understand ya bo nyama first thing ti na ku kana ka a kpe nyɛ a bɔri maa acting o pun bɛ acting na ka a ti kana second a dumu a dumu a dumu a dumu bo fame n nyɛ yuli because ti ni ŋmaa la ti ni ŋmaa ti da biɛm yili ka nyɛ couple chaŋ ti ŋmaa eh o film maa yuli maa o gba nira lee kpi n-yi film shɛli maa so nyin doli o ŋmarigi yirina ka Naawuni ti yua that's the first time daŋ maŋa amma bɔri maa n-daŋ sali maa ŋuna yɛla la o yi ni 13 years ka o niŋ dini maa n dira ti niŋla 15 years 15 years din 13 years ka a ŋuna nyaŋ kpali ka o daa na be bihi group maa ni din sani din sani o kpɛna Tamale industry ni o kpɛna Tamale industry ni o ku kpɛmna dafolo wi kama nyama o kpɛmna Tamale industry ni so so sida ma ma o de bi yu industry maa ni gari ma hali one week o kpɛm man gba industry maa ni eh a do gba o gba Seven kpɛm ma one week industry maa ni o ku kpɛmna dafolo week kan gba kpɛm damba damba din sani damba ma ma jilima a bo man ka ti ʒiya kuna n kara a bo ma a bo man ka a bo man kana da so so ka na a bo man kana da maa ni ka first time da ba ʒiya kuna o yɛrigi sini o yɛrigi ka a jɛ ma diri da ma n bɔ na baŋ ni ka one week o kpɛma din a bo man a bo man kana o nyama ka ti kana set ya ka Naawuni yua this is the first time ka a nya opportunity na direct big star kamani a bɔri mahim instead of you to take your time bee a bo man ka a bɔri ni bi yɛli ni nyɛ ŋuna first opportunity to be selected by n po na zuɣu hali scenes maa shɛŋa bɛni a bɔri maa mi daa niŋdili ka di viɛli gara premier day maa a yi daa bɛni film maa ni daa bi gini ka nyɛ sali maa konko ŋɔ yi daa yohara sokam daa ʒimi a bɔri maa scene ni daa ti ku pili yina a daa nyɛ ka niriba maa pili yohabu ka sokam pili yohabu film maa daa booi yɛrima a ti gari ti paagi a bɔri maa scenes ŋun scene yi ku gari di lee booi yɛrima a bi zɔri Naawuni understand n daa bɛla di puuni yes n daa bɛla di puuni ka Naawuni zuɣu sali maa scenes maa bi daa yohara ŋun daa direct film maa tini n direct ti film so tini daa mi ti ni bɔri ni film maa bɛ shɛm tinim daa ka sɔŋ niŋdi mi maa set maa hali ma ma daa puhi ma ideas ma ideas Ka maa yɛli as a director as a director as a director as a director Tira lili mi ka di bi chaŋ you have to o daa yɛn welcome gabila film ideas maa You see, di tu ni welcome ideas Tini ŋmanila JJ. Rollis o o lan kani De chɛ Da- ya ti ŋmanila JJ. Okay. Eh, a je ti ka wula ti pa na n yɔhi. So ya. Pikɔna bɔ yi daa So tini di zaŋ kpɛ pikɔna. Tini ku bumi gbarigiya zaa. Okay, so saha maa You see, so saha maa bɛ ni di ka. Saha maa bɛ ten dala time maa pahi. Ten dala time maa pahi. Gombe shɛɣu. Dama ti zuɣurila loori. Gombe shɛɣu. To ya chɛ ka fans maa baŋ. Salman lifetime zaa. O na ʒi niŋ premier. O na ʒi niŋ. O lifestyle. Ŋun yɛn chɛli. O niŋ o kali O o na kali ʒi niŋ tiɣi premier. Premier ya bani bani lan cha kama bani ku chɛ ka premier rin. O kpaari film maa do Ka ka na yɛla hali Salman ni bɛ company shɛli maa bɔhimba bɛ na ʒi niŋ premier bɛ lifestyle zaa Avatar nim zaa Koyena nim zaa. Ai bani Bɔhimba bani ni bani pili film yɛltɔɣa. Bani nim la concert pa. Bani pili film Chɛ yɛltɔɣa. film piligu ai kai chɛ Ye piligu. premier. Ti saha maa guya 5 minutes n kana n kana lastly ka ti chaŋ eh ka ti chaŋ n ma maa try throw ya challenge. Tini n bɛ location ŋmaari film maa i bi ŋmaara Ti bi n yɛli ya i kala funding Di ku fɔmiya i kala funding Ti mina yi zabira di bɔri ni a baŋ ni yɛn tuha shɛm yi ni ku chɛmiya di lihiriya ti n tu ye kala funding Ti niŋ chaŋ yi mi nya ka ti bɔhaya yi ŋmaara yi mi ku nya ka ti bɔhaya Ka ba yɛn so bɔzɔ ka yi bɔhiri ti Ku tooi contact ti bɔzɔ ka yi bɔhiri ti Bi bɔhiri ti la. Ŋmaanya okay fine. Eh, tini mi na chɛlila competition di ka soya di nyin kɔɔli bɔhiri ma yaa a ŋmaara nyin ku ŋmaa ma. Afrɛ n kanna n kanna. So so hali ti ni yɛn shɛli da hali ti ni yɛn shɛli da imposter ka usiri character shɛŋa ti ni bɔri ni ti use ba n wuhiya bin usiri character shɛŋa. To use mi tini n ka problem ma tini yaɣa n wuhiriya soli ke bia. Ma to Wula ka a yɛli ma. Wula ka n Wula ka a yɛli ma. Wula ka n yɛla. A bɛ na nyɛ zimbo ma di bin gbaagi pam. Ni dabiɛm gba. Kama yɛn yɛli. Chima yɛ biɛɣu kam yɛ one way key nim ku niŋda biɛɣu kam nya nim maa ke ka fight ra chiki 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 China tiŋ bɔŋɔ. So yi bi buɣi tam biɛɣu yin to yin to yin to ŋmaa. Ŋuni ma when was the last time ka ti buɣi tam biɛɣu? Ai o last movie siri a last movie gballi gballi maa o daa buɣi tam biɛɣu o daa bi buɣili. So a ni ʒi film yɛltɔɣa maa bɛ sɔɣi a zuŋɔ nyini ŋɔ bɛ sɔɣi a zuŋɔ ka kuriga n ŋɔ ka a yɛn neei ʒi. So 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 bɔyi chɛ ka yinim buɣili tambiɛɣu. Storyline maa yi ti wuhi la shee o buɣi. Tuma ti storyline chɛ ka ti gba fight maa. Sina 3 minutes n bu. Ira ku ŋmaa la ʒiya film maa ti na kiya ni ŋɔ ti ŋmaya ti bi fight ka labi chaŋ ti kuri fight scene. N kanna awards maa awards maa a ni tim sandaa niŋ awards scheme maa bee a ku tim. Ban yi bi tim sandaa tiŋa n ku saɣi tim sandaa niŋ ba for wula reason. Binyɛri shɛŋa din daa saɣim bini maa puuni. Ni bin bɔyi saɣim. Ni bɔɣu ti saɣim. Baalu baalu ŋun ko ka tira ŋɔ. No, tini So yin da Get bi it baalu straight. ti ba. Ka baalu dara mi taala. Tini daa tɔŋ gbalimi ni ti celebrate yɛli vuhim maa. Ka lan nyɛli. An gbubili shɛm bala. Video maa bɛni. Video maa tira tahirimi ka ŋmarili maa. You see, a nyɛ life hali awards hali board ma eh 2021 2022 2023 ka di zaɣim hali ni zuŋ 2 years ka di niŋ viɛnyɛliŋga ka saɣim 2 years din kpalim maa. A mi understand ni yɛra shɛm maa. So okay. So a nyɛ pumpɔŋɔ ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ din ni din ni bi labi kpe duu n ti ʒini viɛnyɛliŋga ka n ko bɛ di chɛ ka bɛ ninkpaŋ konko ban bi vote gari 8 bee 10 ban bi vote gari 10 a mi understand so bɛ di chɛ ka ti improve kaman ka di biɛri ba bɛ di zaŋ ti niŋ bi target so ka ban bɛni ka bi vote ka bi mini diri fiila maa so wula wula ka bɛ yɛn boli ti yoli so ti fans maa ka Jones n nyɛba o di tumi ni bi baŋ ka bɔri maa n ko n bɛ di puuni ka bi tooi zani ti namba maa niriba pam ku paai n ku bi galisiya pam ka bi paai sama kusa ka o daa vote ma ka sama sama kusi ko hali niriba na pa 10 bɛ sama kusi ŋun nyaanga ka bi na bi vote so to ko n nyɛ bi nimbila okay okay I understand okay. So bi ha shɛŋa pam bɛni pam bɛni bi bi vote ka lii last year la 2023 maa din daa chaŋ shɛm maa so ka bi lahi make it ya ka ti baŋ kaman maybe awards maa like ka kpaŋ maŋ dirili a yi mali liɣa post a yina ti dili so ka di lahi tom gbarigi actors kɔba ni ka di wuhi kaman yaa a ni tooi ku relax ʒiya ka ti maybe di saha yi ti mirita ka a ŋmaai film n ka ti zaŋ n faali faali a mali liɣiri maa ka a di ka a ti di hali ka di tooi wuhiri shɛba gba ka bi yaa hali a ni tooi ka industry maa puuni ka kpɛna ti ŋmaai film n zaŋ dili ka yi zaŋ dili ka yi kama parara n daa niŋ ti o shɛm tooi ku zaŋ o ka n ti dili ka yi I understand eh? parara n daa zaŋ ti ŋmaai film n nyɛ liɣiri ka ka so yaa like di tumi ni bi niŋdili di tu ni bi niŋli doli under year review maa kaman zaɣa ka zani kpɔŋ ŋɔ zaɣa ka so a nyɛm ka di jinjin niriba pam kɔba ni kaman ka niriba pam ka niriba pam ŋmaa movie maŋa quality ŋɔ ni good camera nima ni good locations ka ti pa ti fans maa good movies ni good stories okay ba bin niŋ shɛŋa ŋuni zaa yɛn chɔɣinsi la ti kɔba puuni okay a get ya wo Okay. and n lahi malila n lahi malila concern shɛli ka di nyɛma go galigi pam di mi di tɛhima yuui pam okay kaman di bɔri ni kaman bi yina ti yɛmiya kaman task force for the Dagbaŋ industry bi bukata nyɛla actors Then, okay di ko ka a ku bɔri na ba yes okay di bɔhi ba a fresh a fana west So I was my to an in care puuni biɛ tiri ma ti saha maa la Tani ni that time ma ti duhira lo. Eh, ti bɛ Amun kwata. kan o zi samban ni. Eh, So the thing is ya Eh. I was ma ma nyim min pun bɛ dinni. Agbara azim ni bi daa zuwa mi. n bi ʒiya You get the fact that Azim na ra actor nya mɔɣu bɛ o yuma Eh, allegation. allegation. Ka o daa diya. Mi wa daa vote guri bɛ ka o diya bɔ o daa zaŋ diya. Shi Naawuni. Amaa shi naa malila baŋsim. Mani ʒiya, a So mi ni mali with baŋsim. northern region zaaha ni ku mi a bɔri maa kpaŋ maŋa ka di ku zaya every year a bɔri maa ŋun kpaŋ maŋ maa di ka bukaata shee laɣiri ti wum interview shɛli ka overall actor of the year ŋun ŋun di ka ti gba di maa ka chief yɛri ni scheme maa zamni kaman shee o niŋ top up bo before ka bi naan tooi loori maa so yaɣa mi nyɛla hours puuni In ka the ti di vice versa ni di shɛhira ni shɛli skin nim maa ni gba ni wum shɛli bi maŋmaŋ sani ni ŋun lee yɛli ni o yɛn boyi liɣiri pahi. To mi yɛli ni laa ka bi zaya like Ni laa laa ka n bi pun zaya nyɛli laa ka bi yɛlo. Laa ka laa n pun nyɛli ti gba ni wum shɛm o pɛ o interview yɛltɔɣa puuni. ka di ŋmanila laa n pun nyɛli Yɛ ti ŋmɛri a video i wa. me No, it's like okay, it's okay. i vote ti na ka a bi paai target maa shee a niŋ top up so indirectly ma bi kɔhirila awards maa So top up maa ala zaa ka o yɛn niŋ maa. ti bi Domi mi 90 ma mi o mini ba sunsuuni ka di 90 kpalim. million ka a yɛn bo almost 800 and something million. So 810 indirectly di million. yɛri ti mi yaa ni ka kpaŋ maŋ n dirili. Because even year ŋɔ bin release jury bin maa max maa ti malila 35% from jury score maa. Jury score. The category maa tani leader with 35% which is 60 out of 60%. Last year la tira malila 51% 51 out of last year. So it 60%. means that last year ti kpaŋ ti So maŋ this year. bi mi daa malila problem with the film maa gba. Na bɔri maa bi appear yi pam. So why ka sɔhila ka o pa appear pam and sɔhila di ŋmani n kpahi puni di ŋmani di chaŋ viral hali gari gaŋdu ka o pa mali 35%. So I mean bin tooi convince ma ni bi work last year maa results maa din daa yɛn che ka o mini others maa mali the same marks ka bi ti zaŋ 1% di o ju voting la polo bee. So yɛltɔɣa pam be Awards awards maa di tu ni bi mali mali yɛla pam zali di tu ni bi pa ku make clear I mean, I'm also I mean agbarun here to No, no, I understand. Last year la. Yeah. This are won ka last year ti kpaŋ ti maŋ. N gari year n ŋɔ. gari year ŋɔ. Okay. Laa ka bi Last year jury score Abraham la maa wuhi problem. Last year Abraham la problem. You understand? Ne ti filisa ni bi yina So six ma pa. awards maa di bɔri mali ti gba bi bɔri ni di kpi to be frank. Binyɛri shɛŋa bɛni yaa di niŋdi ba mi yaa for them to correct their mistakes. Di tu ni kama overall maa ŋɔna di tu ni bi labi lihi dinni. They should be shouldn't just based on movie performance. They should go beyond that. Okay. So, So ti puhiri ka paɣiri fans maa zaa ban daa n da ti loori maa ti ti maa. Okay. So A to ka ka ti duha n gili gba ni zaŋ kpɛ ka zaŋ puhiri so n tin ya ni ni boliya ka yi kpɛna ŋɔ maa Naawuni mali yɛla maa amaana ŋuna a ku dili din ŋun ʒimi gula biɛɣu n chɛya maa ka dunia ŋɔ kɔŋko ka di ʒiya n gula. Ai to ka ŋɔ diya ma. No, n ku yɛlimi ma tin biɛni maa tin biɛni maa niriba Sa bin diri daa di o amaana. amaana amaana nima. Din nya wato wumi. Din maa bin daa di o. Di zuɣu a be luɣuli kam Inside Tamale m bɔŋɔ Gardacom TV zuɣu ni zaŋ puhiri so n-ti n senior maa nti tabila fresh ni bi nyɛ saha kpɛna ka ti zaŋ ʒii maa zaŋ ti ya maa ʒii ŋɔ ka ti pii yuli boli Inside Tamale n yuli m-booni Abu Muaz ti gbihiri ka di viɛla next week ti ni labina assalamu alaikum. Kara di ŋara ka a miri. So last year ma ka bi ti ti 51. Iya ŋɔ ka ti yɛ 35. Ka gɔna mali 51 ka misali mali 51 ka gbogbolisi mali 30. To nyɛma. So manager I no understand ti yɛli tɔɣa. Nyɛma. So it means that ka ti ti ti. Aya. Yellow,